Halo, selamat pagi yang Living Indonesia. Hai, hai, hai. Apa kabar pagi hari ini, teman-teman yang bisa mendengar suara saya? Boleh tolong ditulis di kolom chatnya. Kalau sudah bisa, karena saya mau pin diri saya sendiri dulu. Kakak Yuntar boleh tolong bantu saya di pin diri saya dan saya akan ngepin juga Dr. Jetayu yang sudah hadir di pagi hari ini. Kok aku nggak kelihatan Kakak Yuntar? Hai, Dr. Wu, how are you? 하이, 여러분 안녕하세요. Annyeonghaseyo. Aduh, karena beliau dari Korea, teman-teman. Jadi beliau langsung mengatakan Annyeonghaseyo. Teman-teman boleh dijawab di kolom chatnya kalau ada yang bisa bahasa Korea. Mungkin Dr. Wu, they are answering in the chat column. They say they can hear you well. And good morning. If some of you speak Korean, you can say good morning in Korean, which I don't know what is it. Good morning in Korean, what is it, Dr. Wu? 안녕하세요. Oh, annyeonghaseyo. 예, Oke. Teman-teman bisa mendengar suara Dr. Wu juga kah? Wow, there is someone that write in Hangul. 한글. Hangul. Thank you Yunita Rida. Oke, teman-teman sekalian sudah lengkap sepertinya ya. Hari ini kita kedatangan tamu yang sangat istimewa memang karena beliau akan bercerita tentang gimana sih dulu waktu pertama kali menemukan Black Ginger PMF? And then beliau akan menjawab pertanyaan yang sudah masuk, banyak banget pertanyaan yang sudah masuk tentang Black Ginger PMF gitu ya. Beliau akan menjawab semuanya. And I just tell the audience that you will tell us a story about how the invention behind the Black Ginger PMF. You will tell the history to them. And you will also answer some questions that they already submit. And after that, if they still have question, can they also ask in this live session, Dr. Wu? 야, 오케이. Oke, so teman-teman kalau sudah siap boleh tolong ditulis di kolom chatnya supaya kita bisa mulai. Bisa minta tolong, sudah siap untuk dimulai. I am asking them, are you ready to start this session? And they say yes. Cuma satu, cuma dua yang bilang siap. Okay, we are ready now to start this session, Dr. Wu. I already Yep. introduced them about you a little bit that you are Dr. Jetai Wu. Dan Dr. Jetai Wu ini adalah seorang saintis di Young Living Global. Tapi mari kita berikan kesempatan kepada Dr. Wu memperkenalkan dirinya juga. Dr. Wu, you are welcome to introduce yourself. Mhm. I'm Korean and currently serve as a professor at Chubu University, Nagoya in Japan. I also working with Young Living. Oke. Yeah. Jadi beliau bernama Dr. Wu berasal dari Korea. Teman-teman kalau ada lelaki Korea ganteng kita bilangnya apa sih namanya? Tanya dong. Aku nggak begitu ngerti Korea soalnya padahal seneng banget nonton drakor. Kita bilangnya apa sih? Jadi Dr. Wu ini berasal dari Korea. Oppa, they say you are Oppa. Is 오빠. that right? So, Dr. Wu berasal dari Korea dan beliau ini menjabat sebagai profesor di Chubu University dan sekaligus bekerja sama dengan Yang Living di Jepang. And then And you can continue. I am delighted to have this opportunity to speak about the product I developed. Dan beliau sangat senang mendapatkan kesempatan di pagi hari ini untuk bicara mengenai produk yang beliau kembangkan. So, what are you talking about today? What kind of product are you talking about, Dr. Wu? Yeah, I'd like to share the story behind the development of Black Ginger PMF product. Yes, beliau akan menceritakan latar belakang gimana sih sebenarnya beliau menemukan Black Ginger PMF. Sorry, Yuntar, Yuntar sudah nge-pin saya juga kak, add pin dulu. Oke, baiklah. Teman-teman, mari kita mulai ceritanya. Kita akan mulai dongengnya bagaimana beliau sebenarnya menemukan Black Ginger PMF. So you can start and I will share the PowerPoint. Yeah, please. Wait. Oh, this is a very good one. Teman-teman sudah lihat PowerPoint-nya yang full belum sih? Yeah, thank Is it you. full? Please move next slide. Next slide, okay? Yeah. Sorry.
Okay, Yeah, so what are you going to talk about here? yeah. The development of black ginger PMF began when Toshi Nakagawa, currently general manager of Young Living Japan, and I worked together at previous company. Oke, jadi pengembangan Black Ginger PMF itu dimulai ketika Dr. Wu dan rekannya Toshi Nakagawa, yang sekarang adalah General Manajernya Yang Living Jepang, mereka berdua bekerja sama di perusahaan yang sama sebelum di Yang Living. At that time, I was head of the product development team, and he was the head of marketing team together. Oke, jadi Dr. Wu waktu itu adalah menjabat sebagai kepala product development, sedangkan Toshi Nakagawa beliau bekerja dan memegang sebagai head of marketing. We successfully developed citrus-derived PMF products for use in food, addressing Hmm, urinary disorder hmm, and cognitive function, hmm. as well as skin whitening cosmetic product. Oke, jadi beliau bersama dengan Toshi Nakagawa, Head of Development dan Head of Marketing, bekerja sama, oke, sebentar ya, bekerja sama untuk mengembangkan PMF, polymethoxyflavone, yang berasal dari citrus pada waktu itu ya. Dan digunakan biasanya PMF ini pada produk pangan, ditujukan untuk membantu masalah saluran kemih dan fungsi kognitif. Dan serta produk pencerah waktu itu digunakan untuk kosmetik pencerah kulit. Observing customer reactions at that time, Hmm. I and Nakagawa realized that Hmm. PMF held immense potential as a key ingredient for future health products and cosmetics. Oke, jadi ketika melihat respon konsumen pada waktu itu ya teman-teman, akhirnya Dr. Wu menyadari bahwa polymethoxyflavone atau PMF itu punya potensi yang besar sebagai bahan utama untuk produk kesehatan dan kosmetik di masa depan pada saat itu. Oke, saya share sebentar ya PPT-nya. Maaf tadi agak agak terlambat nge-share PPT-nya. Wait, Dr. Wu, wait. Yeah. I get a problem sharing this PPT. Oke, teman-teman saya boleh tanya di kolom chat udah kelihatan penuh belum ya PPT-nya supaya saya bisa lanjut, barusan ada masalah sedikit. Sudah ya? Oke. Kita lanjut. Consequently, Oke, we continue Dr. Wu. decided to develop Hmm. PMF as a first product Hmm. under the Young Living Japan brand Oke, pattern. maka dengan demikian akhirnya Dokter Wu pun memutuskan untuk apa? Untuk mengembangkan PMF sebagai produk pertama di bawah brandnya Yang Living. Please, next slide. Oke, jadi saya lanjut ya teman-teman ya. Yeah. Oke, you are welcome to continue, Dokter Wu. Globally, the plant that produce PMF Hmm. are limited to just two categories. The specific citrus fruits, such as Shikawasa, Tachibana, Pongkan, and others, Hmm. Hmm. and black ginger. Hmm. Oke, jadi di seluruh dunia teman-teman, tanaman yang menghasilkan PMF itu teman-teman baca di sini ya, itu flavonoid. Flavonoid itu adalah bahan kimia yang secara alami dihasilkan oleh oleh tanaman dan dia kaya akan methoxy group. Methoxy group ini CH3 yang ini ya. Dan sebenarnya PMF ini di seluruh dunia hanya dihasilkan oleh tanaman-tanaman dari buah-buahan sitrus. Itu pun nggak semua. Contohnya si kuasha, tachibana, ponkan, kawachibankan gitu ya. Lalu PMF ini juga dihasilkan oleh tanaman black ginger. Jadi hanya dua nih biasanya teman-teman di seluruh dunia PMF ini, yaitu citrus dan black ginger. And then what else that you want to share, Dr. Thank you Wu? for this. You already explained what I should say. Okay, I'm sorry about that. I No, will no never problem. It's explain. okay. No, So, I will no explain. I will problem. translate what you are saying. Sorry. The black ginger
produced the Hmm. PMF very similar to those found in citrus fruits. Jadi black ginger akhirnya memang diketahui menghasilkan PMF yang serupa dengan PMF yang dihasilkan dalam buah citrus. Sorry about this. Will you can continue and explain what is PMF actually? Move next slide. Oh, it's okay. Can you please explain to us also about what is PMF? Uh, the area circled in red indicates the methyl group CH3 compounds possessing multiple Hmm. such group are classified as polymethoxyflavones. Jadi polimetoxyflavon ini adalah rumus bangunnya kayak gini nih teman-teman. Kalau teman-teman belajar kimia, pokoknya polimetoxyflavon ini adalah flavonoid zat kimia yang secara alami dihasilkan tanaman. Mereka punya banyak gugus CH3. Jadi gugus metoksi atau CH3. Jadi inilah yang diklasifikasikan sebagai poli atau beberapa metoksi yaitu CH3 flavon yaitu flavonoid yang dihasilkan secara kimia oleh tanaman. Ini dihasilkan alami ya. Oke, we are going to next Please, next slide. slide. Oke, wow, what is this, Dr. Wu? Please explain. The black ginger yield a variety of PMFs, Hmm, as shown here. hmm, For example, hmm, number one hmm, have two methoxy group or two hmm, methyl. hmm, In case of number five, hmm, there are five methyl group. hmm, However, hmm, number seven is quercetin. There is no methyl group. hmm. All is OH. Oke, can I translate first? Yeah. Oke, jadi black ginger itu menghasilkan beberapa PMF teman-teman, polimetoxyflavone. Nah, seperti yang bisa dilihat di bawah ini, contohnya adalah nomor satu gitu ya. Yang polimetoxyflavone itu kan CH3 gugus metoksinya. Ada dua gugus CH3 di sini. Right, Dr. Wu, two Yeah. methyl here. Yes. Yes. And then contoh nomor berikutnya adalah nomor 5. Dia ada satu, dua, ada 5, 7, 3, 4 tetrametoxyflavone. Maksudnya adalah ini yang ini, tapi yang nomor 5 itu penta. Penta itu 5, teman-teman. Jadi ada satu, 2, 3, 4, 5 CH3, makanya dibilang pentametoxyflavone, yaitu berbagai macam metoksi atau gugus CH3 dalam flavonoid yang dihasilkan oleh black ginger. Tapi Yeah. contoh nomor 7, quercetin, right, Dr. Wu? Yeah. Flavonoid yang terdapat di quercetin pada nomor 7 ini, dia nggak punya gugus metoksi, nggak punya CH3 kayak gini. Nih, lihat deh. Dia nggak punya gugus CH3, teman-teman. Tapi yang dia punya gugus hidroksil atau gugus OH. Jadi dia bukan CH3, tapi dia OH. So what happened, Dr. Wu, if the quercetin that is also flavonoid, right? They Mhm. don't have methoxy group. What Mhm. happened? So that's why I'm going to explain the reason. So replacing these OH group in quercetin with a methoxy group dramatically enhance absorption into the body. Oh, wow. Is that what you are doing? Wow. Yes. Jadi, teman-teman sekalian, ketika grup quercetin ini digantikan grup OH-nya, ini gugus OH. Kalau kita bilang gugus ya, gugus OH ini digantikan menjadi gugus metoksi atau CH3 kayak gini. Akibatnya apa? Kemampuan senyawa tersebut untuk diserap tubuh akan menjadi lebih baik. Wow, that's really good, Dr. Wu. So let me explain more in Mhm. next slide. Oke. There are the results of our research, Hmm, not mhm. other paper or other group. While the blood concentration of citrus-derived PMF Mhm, increase two to five-fold after oral administration compared hmm, to quercetin. hmm.
Ternyata teman-teman setelah dikonsumsi, kalau teman-teman melihat di sini ya PMF polimetoxyflavone yang terdapat di dalam citrus, ternyata di dalam darah dia bisa meningkat penyerapannya hingga 2 sampai 5 kali lipat. And then Dr. Wu, And then the PMF of black ginger Mhm. rise 5 to 30 fold than quercetin. Sedangkan PMF yang dari black ginger, ini kan PMF yang dari citrus nih teman-teman. PMF yang berasal dari black ginger ini meningkat 5 sampai 30 kali lipat dibanding quercetin yang tadi udah dijelaskan di sebelumnya. So, citrus derived PMF increase 2 until 5 times, Yes. Mm, but PMF that is derived from mm, black ginger increase 5 until 30 times ya Dr. Wu. yes. Wow, so what These does it our mean? findings Mhm. demonstrate that the bioavailability of black Mhm. ginger PMF is far superior to that of citrus-derived PMF. Oh wow, maka dengan demikian teman-teman hasilnya adalah PMF yang berasal dari black ginger itu bioavailability-nya atau penyerapannya atau keberadaannya di dalam tubuh itu jauh lebih tinggi daripada PMF yang berasal dari citrus. Padahal tadi cuma dua PMF di dunia berasal dari citrus sama berasal dari black ginger. Wow, thank you Dr. Wu, thank you. Would you like to move next slide? Yes. This is another result of our research. Jadi ini adalah hasil dari penelitian beliau. Black ginger PMF already known Hmm. to inhibit wrinkle formation. Oh. Jadi black ginger PMF ini ternyata teman-teman bisa diidentifikasi memiliki manfaat anti wrinkle atau mengurangi kerutan. We elucidated the mechanism of this anti-wrinkle effect of black ginger PMFs. Dan inilah mekanismenya bagaimana black ginger PMF itu bisa menjadi anti wrinkle atau mengurangi kerutan. In conclusion, Hmm. it was found that black ginger PMF Hmm. inhibit UVB induced inflammation and matrix degradation, such Hmm. as elastin Hmm. and collagen. Jadi teman-teman kesimpulannya black ginger PMF ini ternyata dia menghambat inflamasi dan menghambat juga degradasi senyawa yang disebabkan oleh paparan sinar matahari. Jadi dia bisa memberikan efek anti wrinkle karena dia mencegah ini degradasi atau pecahnya kelastin dan kolagen yang biasanya disebabkan oleh paparan sinar matahari. Thereby exerting anti-wrinkle effect, Dan itulah kenapa. like this Nah, figure. hasil penelitian ini menunjukkan bahwa black ginger PMF ini potensi untuk diaplikasikan sebagai anti wrinkle di produk-produk kosmetik. This result suggests that black ginger PMF also Hmm. holds promise for application in skin brightening cosmetics. Nah, berarti dengan demikian, karena tadi fungsinya tadi yang mencegah UVB tadi, teman-teman, black ginger PMF ini punya potensi untuk diaplikasikan ke produk pencerah kulit. Keren ya, sampai pencerah kulit juga bisa. Thank you, Dokter Wu. Welcome. Please move to next slide. Oke. Furthermore, Hmm. summary of published research, Hmm. as shown on this slide, Hmm. revealed wide range of health benefit. Dan kalau teman-teman lihat di slide ini, berdasarkan penelitian yang sudah dipublikasikan gitu ya, seperti yang pada slide ini, maka black ginger PMF yang berasal dari black ginger itu potensinya banyak banget untuk kesehatan. Can I read one by one, Dr. Oh Wu? yeah, welcome. Yeah, okay. Jadi bisa untuk anti obesitas karena dia akan meningkatkan pembakaran energi di dalam tubuh.
Udah gitu dia akan mensupport glucose metabolism. Jadi bagaimana dia akan membantu metabolisme glukosa yang di dalam tubuh, which is terjadi di dalam hati. Kemudian vaskular, which is adalah sistem pembuluh darah dan endotelial itu di dalamnya pembuluh darah dalam di dalam pembuluh darah kita. Anti-inflamasi, anti radang, antioksidannya juga tinggi. Kemudian dia bisa membantu supaya ketika kita berolahraga, kita nggak mudah capek. Ini nggak usah ditanya, saya udah buktikan sendiri. Kalau sebelum olahraga minum Black Ginger PMF, itu energinya tuh gede banget teman-teman. Pokoknya keren banget deh olahraganya, performanya meningkat. Dan dia juga akan membantu neuroprotektif atau cognitive support, yaitu membantu cara kerja otak lah ya, bagaimana melindungi saraf-saraf yang bekerja di dalam otak kita. Please continue, Dr. Wu. Yeah, please, next slide. Oke. Among these various health benefits of black ginger PMF, Di fat antara berbagai burning is the Hmm. supported by the most robust clinical evidence. Jadi di antara berbagai manfaat kesehatan yang tadi sudah dijelaskan dari Black Ginger PMF, manfaat yang punya uji klinis paling kuat itu ternyata adalah membantu pembakaran lemak. Gitu. Ini yang paling banyak uji klinisnya dan paling kuat uji klinisnya yaitu membantu pembakaran lemak. Then we developed this product for fat management because the benefits are easily perceptible and there are strong demand among young living grandfathers. Nah, akhirnya Dokter Wu mengembangkan produk ini, which is Black Ginger PMF, untuk membantu pembakaran lemak. Karena memang manfaatnya itu relatif lebih mudah dirasain, teman-teman. Dan banyak banget permintaan ini dari yang living brand partner juga. Banyak banget demand-nya untuk pembakaran lemak ini. Next slide, please. Among these various health benefits, black ginger PMF, fat burning is supported by the most. Oh, I'm sorry. Yeah, you can say the same one. Oke, can I Uh, translate? um, with black ginger Hmm. PMF as a core ingredient, we selected two additional ingredients Hmm. known for their track record in Okinawa, Hmm. a region renowned for the health and longevity of its people. Oke, jadi bersamaan dengan Black Ginger PMF, tadi kan bahan utamanya ini ya teman-teman Black Ginger PMF ini. Dipilihlah dua bahan tambahan lagi yang itu udah lama dikenal di Okinawa. Okinawa itu sebuah wilayah yang dikenal penduduknya itu memang berumur panjang dan kesehatannya bagus. You can continue, Dr. Wu. Yeah. For antioxidants properties, we include turmeric. For weight management, we added mulberry leaf powder, which is known to inhibit glucose absorption. Jadi untuk antioksidannya yang dipilih adalah turmeric di sini teman-teman. Lalu ada mulberry leaf juga yang memang dikenal dia bisa menghambat penyerapan glukosa, which is kalau glukosanya kebanyakan jadi lemak lagi, jadi dia akan menghambat penyerapan glukosa itu adalah ini mulberry leaf atau daun mulberry. Both of these two ingredients complement a purpose of black ginger PMF. Jadi kedua bahan ini akhirnya melengkapi nih teman-teman, melengkapi tujuan dan manfaat utama dari si Black Ginger PMF tadi untuk pembakaran lemak tadi. That includes the behind story of black ginger PMF product development. Thank you for your attention. Nah, itulah barusan tadi bagaimana cerita di balik apa ya, penemuan atau pembuatan development pengembangan produk Black Ginger PMF. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah memperhatikan gitu ya sejauh ini bagaimana cerita di balik pengembangan Black Ginger PMF.
Gimana? I want to ask the audience, Dr. Wu, what do Mhm, they think about this story behind the mhm, development of Black Ginger PMF? Can I, before we go to answer the question? mhm, Jadi menurut teman-teman gimana? Kisah di balik penemuan-penemuan ini, they say this is amazing. mhm. Daebak, what is Daebak, Dr. Wu? Could you say it again? Daebak, is it Daebak? 아, 대박. 대박. All they say, Daebak, Daebak. It is very cool. The best. This is very that really it is that amazing. 어허. Yang menghambat penyerapan glukosa mulberry leaf, teman-teman. すごい. Thank What you. is すごい. sugoi, Dr. Wu? すごい is 대박. Oh, Daebak. What Japan in is what? Japanese. Who What is say? what's Kirei? Kirei? yes? Oh, Kirei also Japanese. すごい. Thank you. Thank you, Kirei. Patrols. What does it mean? Great, amazing. Kirei. Kirei is very beautiful. Oke, teman-teman, sekeren itu ternyata ya. Memang se-amazing itu Daebak Sugoi, the story behind the Black Ginger PMF. Can I say a little bit more about this and then we continue to answer Yeah, of the course. Yeah, question? yeah. So, teman-teman sekalian, kalau nanti teman-teman ingin tahu lebih banyak tentang produknya gitu ya, teman-teman boleh masuk ke Notion. Jadi boleh ada di Notion, itu sudah ditayangkan rekamannya dan pengetahuan produknya sudah saya bawakan di minggu kemarin. Nah, jadi berdasarkan kemarin hari Kamis juga tanggal 2 Juli kita udah cerita-cerita tentang penemuan tentang produk knowledge Black Ginger PMF. Hari ini kita mau menjawab pertanyaan answer the question tentang Black Ginger PMF gitu ya. Sudah dibagikan linknya, jot formnya, apa yang mau ditanyakan dan sudah ada rangkumannya, pertanyaan apa aja yang sudah masuk. Jadi sekarang kita akan langsung menjawab untuk pertanyaan-pertanyaan yang masuk. Oke, we are going to answer the question ya, Mhm. Dr. Wu. Go ahead. Oke, first question. Mhm. When is the best time to consume black ginger PMF? I will translate in bahasa. Mhm. Pertanyaan pertama teman-teman, kapan waktu terbaik untuk mengkonsumsi black ginger PMF? Pagi atau malam? And then the two tablets, is it recommended to be consumed together or separately? Dan dua tablet ini kan minumnya sekali sehari, dua tablet. Itu dikonsumsinya baiknya sekaligus atau dikonsumsi terpisah. Please explain, Dr. Wu. Oh, you already explained. Yeah, I'm just we recommend hmm, taking the two tablets together with a meal, preferably with dinner. oke. This Jadi timing is consistent with the human clinical studies in which black ginger PMF were taken daily with the evening meal. oke, jadi ternyata teman-teman direkomendasikan untuk meminum dua tablet sekaligus bersama makanan, sebaiknya pada saat makan malam. With meal, right, Dr. Wu? Yeah, With meal. with a meal or just after meal. Oke, Okay, yeah. bersama makanan sebaiknya makan malam. Kenapa? Karena berdasarkan penelitian uji klinis yang dilakukan, PMF atau polimetoxiflavon ini dikonsumsi setiap hari bersama dengan makan malam. Oke, sekarang ke pertanyaan kedua ya. Second Mhm. question ya, Dr. Wu. Okay. I will ask you in English and I will Mhm. translate to them. Mhm. How long is black ginger PMF usually consumed before we can see the result, Dr. Wu? Mhm. Especially when it decrease the visceral fat. And then second question, based on clinical data, what is the daily dosage that is quite effective and how long is it taken to see the result, the of course the measurable result Mhm. about visceral fat area. Mhm. Let me tell them in bahasa first, and then you can answer. Will that be okay, Okay. Dr. Wu? Okay. Oke, jadi teman-teman sekalian, pertanyaan berikutnya adalah,
Berapa lama black ginger PMF biasanya perlu dikonsumsi sebelum hasilnya terlihat nyata gitu ya? Khususnya dalam penurunan lemak visceral. Lemak visceral itu lemak yang berada di area rongga tubuh dan dia akan menutupi organ-organ yang ada di sana. Lalu berdasarkan data klinis, berapa dosis harian minimum yang efektif dan berapa lama waktu yang biasa dibutuhkan untuk melihat perubahan yang terukur pada visceral fat area ini. And then, please, Dr. Wu. Based on clinical study, black ginger PMF should generally be taken continuously for 8 to 12 weeks before measurable change in visceral fat area can be expected. Oke, jadi teman-teman, untuk black ginger PMF ini biasanya dikonsumsi secara terus-menerus selama 8 sampai 12 minggu sebelum terjadi perubahan yang terukur lewat visceral fat. Bisa terlihat gitu ya. The And minimum daily dose with clinical evidence is 12 milligram per day of PMF. dan dosis harian minimumnya itu sebenarnya 12 mili PMF. 12 mili PMF itu berarti 2 tablet yang terdapat di dalam black ginger PMF. In human study, visceral fat area was measured by CT scan Oh. and significant differences compared with placebo with observed from 8 weeks, with clear reduction after 12 weeks. Oke, jadi dalam studi manusia, visceral fat area atau VFA itu diukur menggunakan CT scan, teman-teman. Dan ternyata setelah CT scan, perbedaan yang signifikan itu terlihat sejak minggu ke-8. Tapi terus-menerus meningkat perbedaannya setelah menggunakannya setelah 12 minggu. Therefore, the typical evaluation period for visceral fat reduction is 12 weeks of continuous daily intake. Jadi kalau berdasarkan studi klinis di manusia, itu kan tadi studi klinis ya, pengalaman pribadi beda boleh dong. Kik, gitu ya. Jadi di studi klinisnya mengatakan bahwa hasilnya benar-benar terlihat nyata gitu ya setelah 12 minggu konsumsi harian secara konsisten. Oke, cukup jelas ya. Now we will go to the third question. I will ask you Okay. in English and Okay. translate bahasa. Oke, Okay. Dr. Wu. In English. Is black ginger PMF can be consumed for a long time? Maybe the question is it safe to consume this for a long time? And then after we get the target about the visceral fat area, for example, or body composition for fat already achieved, the supplementation with black ginger PMF should it be stopped or can we continue? Is there any risk if there is a rebound effect after we stop continue and consume this product, Dr. Wu? Okay. Jadi in bahasa, sorry, can I tell them Okay. first in bahasa? Produk Black Ginger PMF ini bisa dikonsumsi dalam jangka waktu panjang nggak? Itu pertanyaannya. Kemudian kalau targetnya udah terjadi nih, misalnya lingkar pinggangnya udah, komposisi tubuh maksudnya lemaknya udah turun, visceral fatnya udah turun, suplementasi atau lebih baik dihentikan nggak ya konsumsi black ginger PMF-nya? Terus ada resiko nggak kalau misalnya setelah dihentikan ada efek rebound nggak? Ada resikonya nggak di situ? You are welcome to explain, Dr. Okay. Wu. Black ginger PF may be taken continuously at the recommended daily dose, and human studies support daily intake for 12 weeks Hmm. with a no supplement related adverse event. Oke, ternyata teman-teman, kalau berdasarkan clinical study ya, berdasarkan apa yang dilakukan ke manusia, dosis harian yang direkomendasikan tadinya kan konsumsi hariannya 12 minggu, tanpa ditemukan efek samping lah ya yang berkaitan dengan black ginger PMF ini. Oke, you can continue, Dr. Wu. After achieving the desired waist circumference or body composition goal, supplementation can be stopped without taking.
Jadi teman-teman, setelah targetnya tercapai, baik itu lingkar pinggang, waist gitu ya, atau misalnya komposisi tubuh, memang suplementasi kalau mau diberhentikan boleh, tapi secara bertahap. However, Hmm. continuous intake is recommended to maintain its effect. Namun demikian teman-teman, kalau misalnya kita terus melanjutkan konsumsinya, itu juga tetap disarankan karena ini untuk mempertahankan efeknya yang tadi bagus juga gitu ya. Jadi boleh di continue, boleh dilanjutkan. Yes, dok. At present, there's no evidence Hmm. that con- continuation cause metabolic adaptation or rebound effect. Dan belum ada buktinya nih teman-teman kalau misalnya konsumsinya diberhentikan gitu, ada efek rebound nggak atau kembali lagi nggak ke keadaan semula, nggak ada bukti itu. Atau ada akibat metabolik nggak ada juga buktinya. Jadi kalau misalnya dihentikan, belum ada bukti yang menyatakan ada efek sampingnya, nggak ada bukti itu ya teman-teman ya. Uh, Commonly used recommended dose in human study is 12 milligram per day of PMF. Jadi dosis yang direkomendasikan seperti tadi itu adalah 12 miligram PMF per hari, which is 12 miligram itu 2 tablet black ginger PMF per hari ya. A safety study evaluated 60 milligram day Hmm. of PMF for 4 weeks, 60 which miligram. corresponds to 5 times the recommended amount. Jadi ada sebuah studi keamanan teman-teman. Ternyata di studi keamanan ini masih aman untuk melakukan konsumsi black ginger PMF itu dengan dosis 60 miligram per hari. Selama 4 minggu, itu masih oke, masih aman. 60 miligram per hari itu berarti 5 kali lipat jumlah yang direkomendasikan. Berarti dengan demikian 5 kali lipatnya itu 10 tablet per hari. Like 10 tablets per day, right? Dr. Wu is Yeah. 60 miligram Yes. ya. Yes. 10 tablet per hari itu masih aman selama 4 Yeah. minggu. No supplement related adverse event or abnormal change in cardiovascular, blood, or urine parameters were Jadi observed in this study. dalam penelitian tersebut, baik parameternya kardiovaskular atau pembuluh darah jantung, di darah ataupun di urin, nggak ada efek yang tidak diinginkan. Pokoknya masih aman untuk mengkonsumsinya karena tidak ada efek yang terjadi di pembuluh darah jantung, urin ataupun darah. Black ginger PMFs have been used in functional food in Japan for 6 years. Dan ternyata PMF di black ginger ini di Jepang itu sudah banyak dikonsumsi sebagai pangan fungsional ya, functional food di Jepang itu udah selama 6 tahun itu udah biasa untuk mereka. Based on the available clinical study and publicity, Mm-mm. available post-market information, no specific safety concern or serious adverse events related to recommended intake have been identified. Oke, jadi berdasarkan uji klinis dan informasi pasca market ya, pasca pemasarannya, ternyata tidak ditemukan masalah khusus, tidak ditemukan efek-efek samping gitu ya, nggak ada yang ditemukan efek-efek yang serius apabila memang Black Ginger PMF ini dikonsumsi sesuai dengan rekomendasi. Tadi 2 tablet per hari sekaligus bersama dengan makan malam, atau ternyata setelah uji keamanan bisa sampai 10 tablet masih aman selama 4 minggu. Okay, next question, can I? Yes. Because black ginger BMF is activate protein kinase AMP, is it the main mechanism Mm. which is reduce the visceral fat, which can increase the fat oxidation in the muscle, and it will suppress the lipogenesis in the heart? That's the Mhm. question. I will Mm. explain in English. Karena black ginger, bukan black ginger, maksudnya PMF, polymetoxyflavone ini mengaktifkan AMPK, activated protein kinase gitu ya. Mekanisme utamanya untuk dia bisa mengurangi lemak visceral itu dengan meningkatkan oksidasi lemak di otot
atau dengan menekan lipogenesis di hati? Let me move my Yes, answer. The yes. primary mechanism underlying the reduction of visceral fat by black ginger BMF is hypothesized to be the enhancement of whole body energy expenditure and fat oxidation Hmm. involving skeletal muscle and brown adipose tissue. Is the oxidation of fat also meaning the degeneration of fat, Dr. Wu? It's related to, yeah, Fat degeneration. yeah. Oke, jadi mekanisme utama untuk menurunkan lemak visceral ini, teman-teman, di dalam black ginger PMF, itu diperkirakan karena dia meningkatkan pembakaran energi di dalam tubuh dan oksidasi lemak. Oksidasi lemak itu ada bisa dikaitkan juga dengan degradasi, degenerasi itu dipecah lemaknya. Jadi lemaknya dipecah, kemudian juga ini melipatkan otot rangka. Tadi kenapa saya bilang muscle? Dia melibatkan otot rangka dan jaringan adipose coklat atau brown adipose tissue yang tadi dipertanyakan. Please, Dr. Wu. AMPK activation promotes mitochondrial fat oxidation in skeletal muscle while potentially inhibiting lipid synthesis phase in those tissue and the liver. Jadi aktivasi AMPK tadi dia akan mendorong oksidasi lemak di mitokondria itu di level sel pada otot rangka. Jadi sel di otot rangka. Sekaligus dia berpotensi memperlambat sintesa lipid atau sintesa lemak atau pembuatan lemak di jaringan adiposa dan kemungkinan juga di hati. Although black ginger PMF is expected to inhibit lipid synthesis in the liver, its reduction effects of visceral fat are primarily attributed to the promotion of fat utilization. Can we also say they will increase the degeneration of fat in and they make it into energy expenditure? Yes. Oke, jadi teman-teman meskipun black ginger PMF ini diperkirakan menghambat sintesa lemak di hati gitu ya, tapi efek penurunan visceral fat atau lemak yang berada di rongga perut itu gitu ya, itu terutama dikaitkan karena meningkatnya pemecahan lemak. Jadi lemaknya dipecah-pecah, dibakar gitu ya, dipecah sebagai energi dan kemudian dibakar menjadi energi, dipecah dan dibakar menjadi energi. Okay, the And fifth question, Dr. Wu. yeah, this is Oh, live sorry. my Yeah. contents. In my research experience Hmm. of citrus PMF, Mhm. dramatically inhibit liver fat formation. Oh, inhibit Yeah, inhibit inhibit the liver fat. liver fat. Okay. Yes, yes, The PMF in citrus. yes. But the health benefit is almost close, almost the same. So I think we can expect uh, black ginger PMF also inhibit, Inhibit yeah, the fat fat in the formation heart. in liver, In liver, liver, right. liver. Jadi PMF yang berasal dari citrus tadi memang dalam penelitian dia bisa menghambat fat synthesis, right? Yeah, Fat yeah, synthesis in yes, the yeah, yeah, liver. yeah. Inhibit fat Mm. synthesis in the liver. Mhm. Menghambat sintesa atau pembuatan lemak yang ada di hati. Kalau kita bilangnya hati atau liver. Tapi kita bisa mengharapkan juga bahwa black ginger yang terdapat di dalam PMF yang terdapat di dalam black ginger juga akan menghambat sintesa lemak memang yang ada di hati. So Dr. Wu, both PMF that is exists in citrus and black ginger, both we can expect to inhibit fat synthesis in liver. That's the Yes. concept. Okay, get it. And my friend who work in on the uh, citrus PMF, Hmm? he found citrus PMF dramatically inhibit cardiac
cardiac hypertrophy. Cardiac hypertrophy. Is it like Yeah. heart disease? Heart fat formation. Yeah. Yeah, yeah, yeah. It okay. But that is from citrus, right? PMF from Yes, yes, citrus. shift from that. Yeah. Jadi I PMF, think the black ginger PM also the same activity, the same which respiratory. is to support heart, the heart health, we can say Yeah, that. yeah, yeah, yeah. Okay. Jadi black ginger PMF ini, PMF yang berasal dari black ginger itu bisa mensupport kesehatan Yes. jantung juga. Itu yang mau Yeah. dikatakan oleh Dokter Wu. Please, Okay. next question. You can move next Oke. question. Next question. What Yeah. is the black ginger PMF? If can they also work to synthesize? Can they also work for another fat in your body, like for example, subcutan fat, Mhm, in thigh, also in hip, and also mhm, in our arm. Is mhm, it only specific to work in the for fat in visceral fat, or mhm, also can work on another subcutaneous fat like arm and also thigh? mhm. Black ginger PF is not inclusively specific to visceral fat, but the strongest clinical evidence is for reducing visceral and abnormal fat. Hmm. Jadi black ginger PMF itu tidak eksklusif bekerja pada visceral fat sebenarnya teman-teman atau Mhm. lemak yang ada di perut. Tapi bukti klinis yang terkuat memang dia bekerja pada visceral fat atau lemak yang ada di perut kita gitu. Itu bukti klinis yang terkuat aja sih. Padahal dia nggak terbatas di situ gitu ya. You can also use this product to control Hmm. the other Mm-mm. fat in arm or claves, but it needs require more longer taking. How many weeks is it longer? I don't know. You can experience. Oke. Nanti teman-teman bisa coba ya, Black Ginger PMF bisa juga untuk lemak yang ada di lengan, seputan atau lemak yang berada di bawah kulit, tapi mungkin lebih lama dari 8 sampai 12 minggu yang tadi. The clinical study have shown reduction in visceral fat area, total abdominal fat area, and abdominal subcutaneous fat area after 8-12 weeks of daily intake. Memang betul secara bermakna Black Ginger PMF ini bisa mengurangi lemak yang ada di visceral atau di rongga perut tadi, tapi dia secara bermakna juga mengurangi lemak suputan atau lemak yang berada di bawah kulit yang ada di paha, betis atau lengan itu juga bisa, tapi memang masih uh, penelitian terbesarnya di perut atau visceral fat. Oke. Nah, Yeah, however, there is currently limited, not like visceral fat. The black ginger PMF meaningfully reduce peripheral subcutaneous fat stored in thighs, calves, and arms. hmm, oke. Dan yang seperti tadi dijelaskan, ternyata Black Ginger PMF ini memang bermakna mengurangi lemak subkutan perifer atau yang berada di bawah kulit itu tersimpan di paha, betis atau lengan tuh memang masih terbatas. Oke, number six ya Dokter Wu ya. Yeah. PMF, polymethoxyflavone. Is it also have effect in the process of browning white adipose tissue? And then how is the effect of thermogenic compared to another substance like for example green tea or caffeine? Is Mhm. there can we know the thermogenic effect compared to caffeine Yeah. compared to white green tea? Yes. Oh, can I move? Yes. Okay. The effect of PMF on the conversion of white adipose tissue into brown adipose tissue has not yet Confirm. been confirmed. Jadi ternyata efek PMF terhadap perubahan jaringan adipose yang putih menjadi coklat itu belum dikonfirmasi. While black ginger PMF promotes fat burning via brown adipose tissue,
and AMPK. Kalau black ginger PMF itu memang meningkatkan pembakaran lemak di jaringan adipose coklat atau lewat tadi AMPK tadi. The combination of EGCG and caffeine operates through a different mechanism, including but fat burning via catecholamine. Jadi kombinasi kalau yang tadi ditanyakan teman-teman antara teh hijau dengan kafein, efek termogeniknya gimana? Kombinasi antara teh hijau dan kafein tadi itu mekanismenya beda, yaitu pembakaran lemak melalui katekolamin. Black ginger PMF has a low potential for dependence on caffeine-like stimulation. Sementara black ginger KPMF itu memiliki potensi yang rendah untuk menimbulkan ketergantungan terhadap stimulasi seperti kafein. Yes, In dokter. 12-week intake study, Mhm. the reduction in visceral fat area with black ginger PMF was calculated to be 1.2 times greater than that with EGCG plus caffeine. Jadi dalam studi sudah ada, kalau konsumsinya selama 12 minggu, maka penurunan visceral fat atau rongga yang ada di perut tadi, black ginger PMF itu 1,26 kali lebih tinggi penurunan visceral fatnya dibandingkan dengan kombinasi antara teh hijau dengan kafein. Jadi black ginger PMF lebih tinggi menurunkan visceral fatnya, intinya di situ sih. Oke, next question, Dr. Wu. Turmeric and Java turmeric. We call here temulawak ya teman-teman ya. It is said that it's more bioavailable or more bioactive when combined with black pepper. The same principle, is it also valid for black ginger PMF? Or PMF can use the same mechanism to increase activity or bioavailability. Jadi turmeric itu dan temulawak itu biasanya dikatakan menjadi lebih bioaktif, bioavailability-nya di tubuh lebih banyak dikombinasikan dengan lada hitam. Prinsip ini berlaku nggak untuk ginger PMF? Atau PMF itu menggunakan mekanisme beda untuk meningkatkan aktivitas atau bioavailability-nya, ketersediaannya di dalam tubuh? Itu yang dipertanyakan. Please, Dr. Wu. Black ginger PMF does not require black pepper or pepperin to exert its activity in the same way that curcumin often does. Jadi black ginger PMF itu tidak memerlukan lada hitam. Di dalam lada hitam itu ada piperin untuk memberikan aktivitas seperti yang sering diperlukan oleh kurkumin. And then, Curcumin from turmeric has low bioavailability, and piperin is commonly used to enhance its absorption. jadi memang kurkumin dari turmeric itu biasanya bioavailability-nya rendah. Makanya diperlukan piperin atau apa namanya temulawak itu digabungkan dengan lada hitam supaya dia bisa membantu meningkatkan penyerapannya biasanya. Tapi gimana dengan black ginger PMF? In contrast, black ginger PMF, right, polymethoxylated flavonoid with a naturally lipophilic structure, which supports membrane permeability and biological activity. Jadi kalau yang tadi turmeric atau Java turmeric atau temulawak biasanya dikombinasikan sama lada hitam supaya dia meningkatkan penyerapannya. Tapi beda sama black ginger PMF teman-teman. Black ginger PMF itu memang larut lemak atau lipofilik. Jadi dia tidak membutuhkan bantuan dari yang lain untuk dia bisa meningkatkan permeabilitas membran atau dia bisa meningkatkan penyerapannya itu nggak perlu karena memang dia sudah larut lemak. Gitu ya. Oke, next question Dr. Wu. Is black ginger PMF can support body weight management and also another metabolic health in not only to decrease visceral fat but can also manage the LDL, cholesterol or fatty liver.
Jadi pertanyaannya, black ginger PMF ini selain mengurangi lemak visceral, apakah dia bisa juga mengelola LDL atau kolesterol atau fatty liver atau lemak di hati? Can you please explain to us, Dr. Wu? Yes. Some studies also suggest favorable effect on triglyceride, TG, triglyceride, TG. and the evidence for lowering LDL cholesterol or total cholesterol is not yet consistent. Memang ada studi yang membuktikan bahwa efek dari black ginger PMF ini bisa menurunkan trigliserid. Tapi kalau efeknya terhadap LDL atau kolesterol total itu belum konsisten, teman-teman. Itu berdasarkan studi ya. Regarding fatty liver, AMPK-related mechanism suggests possible benefit through reduced lipid synthesis and increased fatty acid oxidation in the liver. Kalau However, berkaitan, oke. please translate. No, it's okay. However, direct clinical evidence showing improvement of fatty liver in human is currently limited. Oke, kalau kita mau ngomongin fatty liver atau perlemakan di hati, mekanisme yang tadi berhubungan dengan AMPK itu memang menunjukkan adanya potensi. Potensi itu ada untuk menurunkan sintesa lemak atau pembuatan lemak di liver kita dan meningkatkan oksidasi lemak di liver kita. Ada potensinya berhubungan dengan fatty liver. Tapi kalau bukti klinis langsungnya yang bisa memperbaiki fatty liver atau perlemakan hati ini masih terbatas. Bukan tidak ada tapi masih terbatas. Itu jawaban dari Dokter Wu ya. But Next we question. have many evidence in animal study Oh, tapi itu di from, manusia, yeah. teman-teman. Tapi kalau studi di hewan, itu memang sudah ada banyak studi di hewan. Which is, what is the result for animal study about the fatty liver, Dr. Wolf? Hmm? Yeah, please check your body, the test after taking the black ginger PMF. PMF. Yeah, Yeah, that's a sure, good idea. sure. Next question ya, teman-teman ya. Black ginger PMF, is it also can be used, can be Mm. consumed Mm. for people that have diabetic, hypertension, high cholesterol, gastritis, vertigo, thyroid, or Kidney problem. kidney. Is there any contradiction or special case or special attention to this kind of condition? Jadi black ginger PMF ini aman nggak ya kalau digunakan juga untuk penderita diabetes, hipertensi, kolesterol tinggi, gastritis, gastritis itu permasalahan di lambung, vertigo, tiroid, atau permasalahan ginjal. Ada kontraindikasi nggak? Atau apa yang harus dilakukan untuk kondisi-kondisi yang tadi? You are please welcome to explain. Extracts containing PMF derived from black ginger have been reported in animal study to improve metabolic syndrome related Hmm. markers such as glucose metabolism and lipid metabolism, blood pressure, and fatty liver. Oh, but this is animal study. Yeah. Jadi sudah ada studi pada hewan nih teman-teman. Kalau black ginger, PMF yang terkandung di black ginger itu bisa memperbaiki berbagai sindrom metabolik. Sindrom metabolik itu contohnya adalah glukosa atau tadi diabetes, metabolisme lipid atau kolesterol yang tinggi, tekanan darah atau hipertensi, sama perlemakan hati. Memang sudah ada laporannya di studi pada hewan. But this has not also been proved in human study. Tapi memang belum ada yang terbukti pada manusia, bukan pada hewan ya, teman-teman. Kalau manfaat tersebut belum terbukti pada manusia, clinical study pada manusia, tapi clinical study pada hewan. People with gastric, vertigo, thyroid disorder, or kidney problem should consult healthcare professional before use, especially if they are taking prescription medication.
Jadi memang disarankan untuk orang-orang atau pasien gastritis atau bermasalah dengan lambung, vertigo, tiroid, masalah ginjal, itu sebaiknya berkonsultasi dulu kepada dokter terkait sebelum mengkonsumsi produk ini, terutama kalau menggunakan obat-obatan resepnya. Nah, eh continuing about the recipe, Dr. Mhm, Wu, for people that has diabetic, hypertension, high cholesterol, mhm, that is routine, they consume pharmaceutical drug. mhm, What is the best time to, if they want also consume black ginger mhm, PMF? Is there any interaction potential between supplement and this medicine, mhm, including if there is insulin synthesizer atau recipe for weight management product? mhm, Nah, berhubungan dengan tadi nih teman-teman mhm, resep-resepan, kalau ada orang yang menderita diabetes, hipertensi, kolesterol tinggi, mereka rutin mengkonsumsi obat resep ya, obat-obatan farmasi. Gimana sih cara dan waktu terbaik untuk mengkonsumsi Black Ginger PMF? Ada potensi interaksi nggak? Jadi kalau antara suplemen dan produk yang diminum gitu ya, termasuk insulinnya lebih. If you are currently taking medication, please consume black ginger PMF with dinner and if possible, space it out from the time you take your medication by 2 to 4 hours. Jadi kalau memang teman-teman sedang mengkonsumsi obat, silahkan mengkonsumsi Black Ginger PMF itu bersama dengan makan malam, lalu dipisahkan tuh apa ya? Diberi jarak diberi jarak 2 sampai 4 jam setelah dengan pengkonsumsi Black Ginger PMF-nya gitu ya. Bersama makan malam diberi jarak 2 sampai 4 jam lalu meminum dan konsumsi obat-obatan rutin yang memang dilakukan. Oke? Additionally, please monitor the relevant, relevant health indicators and consult medical professional. Dan pantau secara rutin ya teman-teman ya indikator kesehatannya dan konsultasikan dengan tenaga medis. Misalnya apakah gula darahnya memang jadi lebih baik tapi tidak terlalu turun misalnya kolesterolnya bagaimana untuk teman-teman yang penderita teman-teman untuk pasien penderita kolesterol gitu ya. Jadi teman-teman jangan lupa dipantau indikator kesehatannya dan selalu konsultasikan dengan dokter atau tenaga kesehatan. And Dr. Wu? Please allow an interval Hmm. 2 to 4 hours between consuming PMF and taking medication such as cholesterol-lowering drugs, anti-hypertensive, or anti-diabetic drugs. Jadi diharapkan teman-teman ingat lagi, kasih jeda antara 2 sampai 4 jam waktu mengkonsumsi PMF, Black Ginger PMF dikonsumsi, kasih jeda 2 sampai 4 jam, kemudian minumlah obat-obat seperti penurun kolesterol, anti diabetes, anti hipertensi, itu paling aman. Ya, next question. Mm. Dr. Wu, are you still okay to answer about 6 other question? Okay? Okay, thank you. What about fasting, Dr. Wu? This is about fasting. When you Mm. are fasting, when is the best time to consume black ginger PMF? Is it during sahur? Sahur is in the morning before the fasting start. Mm. Especially for people that also consume pharmaceutical drug. Jadi, wait. When selama berpuasa, kapan waktu terbaik untuk mengkonsumsi black ginger PMF? Apakah waktu terbaiknya saat sahur? Mungkin contohnya, khususnya bagi orang yang juga mengkonsumsi obat-obatan resep. Dan this is the answer. During fasting, black ginger PMF should be taken with food and water, preferably at the end of shahar or with after dinner. Yes. That's sahur and after, and also when you break Mm. fasting or dinner, Yeah. right? For people who take prescription medication at SAFA, the medication schedule should take priority. Oke, jadi untuk teman-teman yang nanti mungkin fasting atau berpuasa atau ada yang berpuasa Senin Kemis misalnya gitu ya, baiknya Black Ginger PMF dikonsumsi bersama makanan dan air
Dan idealnya memang sebelum sahur atau setelah buka puasa dimakan malam. Itu paling idealnya. Terus untuk orang yang konsumsi resep pada saat sahur, jadwal konsumsi obat itu harus menjadi prioritas utamanya. Black ginger PF should not be taken at the same time as a prescription medicine unless approved by healthcare professional. Jadi, Black Ginger PMF ini tidak disarankan untuk dikonsumsi berbarengan dengan obat-obatan farmasi atau obat resep kecuali sudah dapat izin dari dokter terkait. Please remember, black ginger PMF also just one of the food supplement, and then you can apply that in your lifestyle. Dan ingat-ingat ya teman-teman, Black Ginger PMF itu juga functional food gitu ya. Jadi Yes. boleh banget untuk digunakan sebagai salah satu gaya hidup kita semuanya. Mhm. Jadi digunakan sebagai gaya hidup sehat gitu ya. Oke, next question Dokter Wu. Yeah. Oke, saya lanjut dalam bahasa Indonesia dulu ya. Ini ada yang bertanya nih, pas banget. Jadi kayaknya semua pertanyaan yang sudah masuk dan akan ditanyakan ke Dokter Wu itu sudah itu sudah mewakili pertanyaan dari teman-teman yang live ini sebenarnya. Apakah Black Ginger PMF bisa dikonsumsi bersama suplemen lain? Kita punya Join Essential, kita punya Green Omega, kita punya Illuminize. Atau misalnya teman-teman yang suka konsumsi Super C, Super B. Atau misalnya lebih baik dikonsumsi terpisah. So black ginger PMF, Dr. Wu, can it be consumed and can it be taken together with another supplement like Joint Essential, Mhm. like Green Omega 3, like Illuminize, Mhm. like Super C, like Super B? Or should it be taken and consumed with some time, just like when you suggest with the pharmaceutical drug? Mhm. Should we give time, or can it be consumed together with another supplement? Mhm. Black ginger PF can generally be taken together with a common nutritional supplement such as omega-3, Illumini, Illuminize. Illuminize, yeah. Jadi secara umum bisa kok teman-teman dikonsumsi bersamaan Black Ginger PMF ini bersama dengan Illuminize atau Omega 3 boleh dikonsumsi bersamaan. So about the Super C or Super B, I don't know Super C, Super B. If you give the information, I can It's uh, vitamin C and vitamin B. vitamin C and vitamin B. I think no problem No problem with juga these untuk two vitamins. taken together ya Yeah, dokter. yeah, yeah, no problem. Jadi untuk suplementasi kalau ini bukan obat-obatan resep itu boleh dikonsumsi bersamaan. Mhm. Oke, now Oh, gitu ya. What about collagen or antioxidant like Ningxia? no Is it problem. also safe? I recommend you can take PMF with Nisha. Ningxia No problem. and Yeah, what about yeah. collagen? Collagen also no problem, I think. Belum Yeah, belum collagen. yeah, Yes. yeah, yeah. Yuk jualan cus, bisa diminum berbarengan juga dengan belum kolagen dan juga dengan Ningxia Red. Oke. Kakak Malinda nanti kita jawab di bawah. Sekarang kita menuju keamanan dan kelompok khusus ya. Jadi untuk keamanan dan kelompok khusus ini Kakak Amalinda barusan bertanya, udah dibilang kan pasti mewakili semua deh yang kamu tanyain di live ini gitu ya. Okay, now we're going to the safety and spatial population ya, Dokter Wu ya. Mhm. Safety and spatial population. Mhm. Like ginger PMF, is it safe to be consumed for maternity, for breastfeeding mom, for women that is on maternity program, not Mhm. maternity yet, but on the maternity program, or for them that is having ya fertility program? Is this product can give some effect to fertility or when they have fertility program? Jadi sekarang ke keamanan dan kelompok khusus. Black ginger PMF aman nggak untuk dikonsumsi untuk ibu hamil, ibu menyusui, wanita yang merencanakan kehamilan, ya, menjalani fertilitas program, akan mempengaruhi kesuburan nggak Black ginger PMF ini atau persiapan kehamilan? Please, Dr. Wu, maybe they're Okay. waiting of the answer for Black this ginger question ya. PMF is not recommended for pregnant women or breastfeeding mothers
unless approved by healthcare professional. Jadi memang black ginger PMF ini tidak direkomendasikan untuk ibu hamil atau ibu menyusui kecuali sudah mendapat persetujuan dari dokternya masing-masing. Human clinical study of black ginger PMF have generally excluded women who were pregnant, possibly pregnant or lactating. So safety in this group has not been established. Jadi teman-teman studi klinis ini ya, studi klinis black ginger PMF itu pada umumnya memang tidak dilakukan kepada wanita hamil, wanita yang dalam program kehamilan atau ibu-ibu menyusui. Makanya keamanan black ginger PMF pada kelompok yang tadi kita omongin, yang tadi kita bicarakan itu belum ditetapkan, kecuali sudah diperbolehkan oleh dokternya masing-masing. Thank you. I'm very sorry for the not positive answer. Please think this is one of the special food or supplement. Jadi beliau minta maaf karena kayaknya jawaban dari kelompok ibu hamil, ibu menyusui ataupun apa ibu-ibu yang sedang dalam program kehamilan kok kurang suportif ya. Sebenarnya enggak sih teman-teman kecuali karena beliau kan seorang saintis ya. Jadi belum ada uji klinis di manusianya. Itu maksudnya beliau. Karena belum ada uji klinis di manusia, maka beliau akan menjawab belum ada uji klinisnya nih, keamanannya belum ada nih gitu, belum jelas nih karena belum ada uji klinis. Namun beliau tadi juga bilang kalau dokternya sudah mengatakan oke, maka boleh-boleh aja gitu ya. Jadi silakan konsultasi dulu, consult with your doctor before you consume black ginger PMF for maternity, fertility program, and also breastfeeding mother. Gitu ya. Oke. Now the second population, Dr. Wu. What about for teenagers or children that is obesity? Can they also consume like ginger PMF for children and Yeah, the same also reason the black ginger PMF is not intended for health adults and not recommended for children or adolescent under 18 years age. okay. Clinical Yang- study showing visceral Mhm. fat reduction has been conducted only Visceral. on only adult. Oh, on adult, oke. Yeah. Jadi pertanyaannya populasinya kan tadi udah kita cerita nih, populasinya ibu hamil, ibu menyusui gitu ya, ibu-ibu yang sedang program kehamilan gitu ya. Sekarang populasi berikutnya adalah untuk remaja atau anak yang mungkin mengalami kelebihan berat badan. Boleh nggak nih? Ini kayaknya banyak ditanyakan juga nih. Jadi maksudnya dokter Wu adalah Black Ginger PMF ini sekali lagi uji klinisnya dilakukan kepada orang-orang dewasa gitu ya. Jadi beliau akan menjawab berdasarkan uji klinis yang memang dilakukan oleh orang dewasa. Tapi uji klinisnya ini memang kalau teman-teman mau bertanya mulai usia berapa nih remaja-remaja nih, boleh nggak remaja-remaja untuk di bawah usia 18 tahun itu sebaiknya tidak. Tapi kalau di atas 18 tahun itu boleh. What about elderly, Dr. Wu? Elderly people, is it like 60 years old, 70 years old. Is it okay to I think it's no problem. no I think, problem? you can take this When product. you do this, I thought you will say no, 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 no. My mom is 93. Oh wow. She take the PMF product. Oh wow. Jadi untuk yang elderly 60 tahun, 70 tahun, bahkan ibu dari Dokter Wu 93 tahun masih mengkonsumsi Black Ginger PMF kok, PMF produk. Jadi oke dan bagusnya di atas 18 tahun ya untuk remaja ya. Jangan untuk anak-anak belum ada penelitiannya aja kok, gitu maksudnya. Next, another population Dokter Wu. Ini menarik juga sih. Lama-lama jadi menarik ya kita yang ngobrol sama Dokter Wu ya. What about for cancer survival? Especially they have adenocarcinoma ileum. Is there any special treatment? Yeah, Any of course, almost the same reason. Black ginger PMF is not specifically
contraindicated in cancer survivors. But it has not been clinically studied in people with history of ideal adenocarcinoma. Jadi black ginger PMF memang tidak dikatakan secara khusus ini kontraindikasi bagi penyintas kanker memang. Namun sekali lagi secara penelitiannya, secara klinisnya, pada orang dewasa dengan riwayat adenokarsinoma ileum itu belum pernah diteliti secara klinis. Maksudnya beliau seperti itu. Jadi beliau belum pernah ada penelitian secara manusianya gitu ya. Oke, Dokter Wu. Yeah, eventually, last question. Oke. Last question. Hmm, If someone consume black ginger PMF, start to consume black ginger PMF, is there any side effect or is there any initial reaction? Is it normal if we don't feel anything for a few days? And then is there any concern related to routine consumption for a few months? Kalau misalnya Uh, ada orang yang baru mengkonsumsi black ginger PMF nih teman-teman, pertanyaannya ada efek sampingnya nggak sih? Ada reaksi awal nggak sih? Terus kalau misalnya ada orang yang kayak gue nggak ngerasain apa-apa deh gitu ya, Eh, apa nggak apa-apa ya? Atau harus ada concern tertentu kalau ini dikonsumsi untuk jangka waktu beberapa bulan gitu? it is completely normal not to notice any reaction during the first few days. Some people report feeling a warming sensation in their body. Jadi sangat normal sekali kalau ada beberapa orang yang nggak merasakan sensasi apapun, tapi tetap ada beberapa orang yang merasakan sensasi hangat di tubuhnya. Is it because the black ginger PMF increase the energy expenditure in the body? That's why we feel warm, Dr. Wu? Mhm. Iya, memang kalau ada yang merasa warm atau hangat setelah meminum black ginger PMF, karena dia akan meningkatkan pembakaran energi di dalam tubuh kita gitu ya. Okay, Dr. Wu, I think that's all the questions that we already have and submitted before this session. Thank you so much for Mhm. your answer and also for your presentation, Dr. Wu. Hari Someone asked a question, hypotrophy or hyper? I the one that say you said, hypo, Hypo, mhm, trophy, hypo, hypo, not hyper. hypotrophy. Yeah, Oke. trophy. Yeah. Saya secara Then, cepat lihat ke atas ya, teman-teman ya. Efek. Oh, what about this, Dr. Wu? If we consume at dinner time, kan it will be too energetic, or we better in my human study, hmm, not fat burning, memory or urination, morning or evening, the same, the same. will it decrease evening urination or increase evening No, no, urination? decrease urination and increase memory. Mm-hmm. So I, but the human study of black ginger PMF is evening, Evening. Oh with a yeah. dinner, but there are no tests in morning or lunchtime. Oh. If they take medicine in evening, in Mm-hmm. that case, they use take with In breakfast. breakfast. Yeah. Jadi memang sebaiknya dikonsumsi berbarengan dengan makanan, teman-teman. Kalau untuk kamu-kamu, memang clinical study-nya itu dilakukan bersamaan dengan makan malam. Makanya dokter Wu bilang bersamaan dengan makan malam. Tapi kalau untuk pasien yang memang mengkonsumsi obat di malam hari, misalnya untuk pasien hipertensi, pasien kolesterol gitu ya, minumnya di malam hari obat-obatannya, boleh black ginger PMF-nya diminumnya di pagi hari. Itu juga bagus.
But when it increase the body energy expenditure, if we consume it with dinner, will we feel too energetic after we drink it after we consume with dinner, Dr. Wu? Uh, in Japan, many Hmm. people take a lot of calorie in fat food in Oh, dinner. oh. So, uh, I think you can also take the dinner with this product. Oke, Uh, karena di Jepang banyak yang mereka tuh biasanya mengkonsumsi banyak lemak atau banyak energi kalori waktu makan malam. Jadi memang bagus sih untuk membakar itu dengan black ginger PMF-nya gitu maksudnya but ya. I recommend uh, people who take this product do not take a lot of fat in dinner Jadi memang and carbohydrate. Jadi memang sebaiknya kalau kamu mengkonsumsi barengan dengan makan malam, jangan terlalu banyak makan lemak ya di makan malamnya ya teman-teman ya. Oke, I think that's all that we already discuss ya teman-teman ya. Tadi udah dijawab ya Kakak Bella, bisa dimasukkan bersama dengan itu, bersamaan dengan makan pagi. Oke, one more question, two more question, Dr. Wu. Okay. If someone take black balance and burn, which is inside the balance and burn, there is black ginger PMF also. Is it too much if they also add black ginger PMF, or they can consume balance and burn plus black ginger PMF? Because in balance and Could you burn say there. that again? The first Okay, sentence. so in Young Living we have Uh-huh. product balance and burn. Balance and balance. Balance and burn, there is black ginger PMF also. Mhm. Black ginger also. Is it recommended if they consume black ginger PMF plus balance and burn? Mhm. Or what do you recommend for these people that consume balance and burn? I strongly recommend balance and burn with this product. With. Yeah, with this product. Yeah. Oke, In berarti kakak, Japan, we have balance complete. We say balance complete. I strongly recommend taking the balance complete with this product. oke, jadi Yeah. oke, jadi boleh ya. The goal is the same, right? Balance burn and Black ginger PMF. black ginger PMF. Jadi So masih yeah, boleh. yeah. Oke. And if we consume this before we do sport, before we exercise, is Mhm. it okay empty stomach, or we should uh, Uh, it depends on the people's the healthy level of the stomach. People who have a weak stomach, we don't take this product empty. But but if if you are is it okay, okay? no good stomach, it's okay. Jadi udah dijawab ya teman-teman, kalau kamu mau minum ini sebelum olahraga, kalau memang kuat perutnya nggak apa-apa diminum dalam perut kosong, tapi kalau nggak kuat lebih baik diminum bersamaan dengan makanan juga. Kayaknya saya sudah research ke atas, sudah semuanya dijawab dengan baik oleh Dokter Wu. Teman-teman, sebelum saya akhiri, boleh nggak kasih tahu Dokter Wu bagaimana menurut teman-teman sesi Dokter Wu di pagi hari ini? Kita bikin. Okay. So, Yunta. most of the participants say this is a very good session, amazing, very good. Thank you, thank you, thank you. Maybe Amazing. next time, face to face. Teman-teman mau kalau Dokter Wu datang ke Indonesia gitu face to face ketemu Dokter Wu? Citra say yes, very yes. They really would like to have you here and face to Oh, face. here is the Japanese. They say yes, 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 yes. They are very excited to meet you in person. Okay. For reference, how many
partners attend this? Previously 130 ya teman-teman ya. Oh, such a thank you. 130. Thank you so much for your attention. Oh, maybe doctor we will ask them. So it is very easy for you to understand. Mhm. Let's 133 participant attending this session. Thank you, Oh, doctor. okay, thank you so much. Maybe we will ask them Huh? rating. If they rate 1, meaning this session is not really give benefit. Mhm. But if they rate 10, this is Mhm. very beneficial for them and it's a Mhm. very good session. 1 to 10, you can see at the chat column. Uh, more than 10, Dr. Wu, they rate this session 100,000, 1,000,000, 1,000, more than 10. The rating is not 10, but more than 10. So this is a Ah, very good session. thank you so much. Here. Do you have Oh. any message to all of us here? Do you want to say something before we end this session? Please experience this product and then feedback the result to me. Jadi Next time the face you to want to face. know their experience with this product? Yeah, yeah, yeah. Oke, teman-teman. Jadi, ayo langsung gunakan produknya. Lalu kemudian boleh share ke saya apa yang kamu rasakan bersama dengan Black Ginger PMF. Nanti saya akan sampaikan ke dokter Wu. Oke? Yep. Baiklah. That Oh, is udah. that is my last comment. Last comment. Oke. Do you have any last comment? Okay. I expect your feedback after you experience this product. Oh, oke. Satu dua orang ada yang mau ngomong nggak kalau emang ada yang sudah pakai Black Ginger PMF? Karena beliau kan penemunya ya. Jadi ada nggak yang mau share sedikit eh apa yang dirasakan setelah menggunakan produk ini? Boleh langsung atau boleh di kolom komen nanti saya yang akan mentranslate ke bahasa Inggris. Satu aja. Ada nggak teman-teman yang udah konsumsi produk ini? Ada? Kalau belum tidak apa-apa. Nanti yang akan saya share kalau gitu ya. Okay, one of them say they getting very sweaty after they consume this product, even though they don't do exercise, Dr. Wu. And Please exercise with taking this product. they feel more energetic and they feel good. They feel their body is good and more energetic. Mhm. They also feel their waist, circum waist is a smaller waist, and also the face is getting glowing and more what can I say lebih halus ya teman-teman ya. Uh, the anti wrinkle maybe ya teman-teman ya. The face, the skin is getting better and the waist is getting smaller after consuming this product, more energetic and also the no constipation. No constipation, even good digestion gitu. Mhm. So, Dr. Wu, I think we already know the product review from the audience. Mhm. Kakak Bella, I use 5 days and my fat burning while I do routine sport. After that, I check the fat and low. Ya, baru 5 hari cuy. Pasti lower fat, but not that much because only 5 days ya Kakak Bella ya. Only 5 days. Please continue consume this product, okay? When have you launched this product? We already launched at the 1st of July, Oh, July. Okay, okay. this month. Just this month. Just this month. Okay, This month we okay. launch this product. Oke then Dr. Wu, teman-teman semua terima kasih banyak yang sudah hadir di pagi hari ini. Dr. Wu, thank you Thank you. so much for your presentation and Bye. answering all the question. And I hope we can see you face to face here in Indonesia so we can have another consultation with you. Dan teman-teman semua, Daebak, apa tadi? Uh, uh, Annyeonghaseyo and anything else, but thank you so much for this session today. Super. 감사합니다. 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 Bye. 감사합니다. 안녕. I will end this session ya, Dr. Wu. Oh, Thank you. yeah. 감사합니다. See you.